Dit es daut vieede Deel von jun Toolajen aun Palma Sola. Leewe Frind, ekj docht, ekj wudd veleicht mol een bät waut nopp sajen hia opp WhatsApp. Un ekj weet je vondoag dän Dach nich krakjt, woo daut aulawäajen hangonen woat. Soo, ekj well väasechtich sennen, waut ekj saj. Un doch, falls ekj eenem daut soo, wudd daut veleicht mol aunjebrocht sennen, wan mol wäa waut mol krakjt sajcht, soo aus et wia. Wie weeten aula ziemlich goot, woo daut met ons steit. Wie waut ons Mennoniten nanen. Wie seenen, kjikjen rom ons rom un wie seenen daut, woo wiet, wiet wie utjegleist sent en soon Deel Dinja. Bruckst een kjlien bät noläsen en Menno Simons Buak, ooda een bät en Märtyrerspiegel een bät läsen. Un dan es eenem daut fuaz dietlich, wie sent bloos wiet, wiet besied. Soon Iernst aus dee hauden, soo aus dee äa Läwen jejäft haben fa äa Gloowen, dan schämt eena sikj met, woo daut met ons vondoag dän Dach steit. Waut mie besonda sea wundren deit en de Tieden, es eenem nich dietlich, woo jeit daut, daut doa nich mol wäa mol gaunz kloa sajcht, jrods wan wie toom Biespel nämen, wan see sajen, wie sellen nich läsen, wie sellen nich läsen, krakjt dee, waut de Bibel läsen doonen, dee komen en grooten Trubbel un dit un jant. Mie es daut nich dietlich, woo daut jeit. Eena brukt een kjlien bät de Bibel opmoaken, toom Biespel Matäus 12, Varsch 3 sajcht Jesus: "Ha jie nich jeläst?" Matäus 12, Varsch 5 sajcht hee: "Ha jie nich jeläst?" Matäus 19, Varsch 4 sajcht hee: "Ha jie nich jeläst?" Matäus 21, Varsch 16: "Ha jie niemols jeläst?" Matäus 21, Varsch 42: "Ha jie niemols jeläst?" Matäus 22, Varsch 31: "Ha jie nich jeläst?" Daut sent sas Mol bloos en Matäus. Jesus fruach de Menschen emma wada fresch: "Soo, wuarom läs jie nich? Jie kjennen junt daut selfst noläsen, na, woo jie boolt enwoaren, daut ekj von Gott sie. Wuarom forscht jie nich?" Mie wundat daut, woo daut jeit, daut wie nich interessieet sent, notoforschen. Okay, wan wie ons Mennoniten nanen, von wua kjemt daut häa? Okay, Menno Simon. Soo, dan woa wie seenen, waut Menno Simon säd, fa waut stunt Menno Simon en. Un dan daut näakjste, waut wie sajen, es, brukt een kjlien bät wäa waut sajen, dan saj wie fuaz: "Jo, oba daut sajcht je soo kloa, bliew bie däm, waut du jelernt hast." Un wie läsen soo weinich en de Bibel, wie weeten nich mol, wäa daut säd. Wie weeten nich mol, wäm waut hee daut säd. Paulus selfst, waut daut jeschräwen haft, kunn onmäajlich bie daut bliewen, waut hee jelieet haud. Jinkj nich mol, wiels hee wull bie daut bliewen, waut hee jelieet haud. Un aus hee opp dän Wajch wia no Damaskus, dan kjeem eene Stemm vom Himmel un säd: "Du deist mie vefoljen." Dan säd hee: "Wäa best du?" Un säd hee: "Ekj sie Jesus." Soo, wan wie nich oppaussen, dan kjenn wie bie daut bliewen, waut wie jelieet haben, un dan woa wie met daut noch Jesus vefoljen. Doawäajen sajcht Paulus: "Du weetst, von wäm du jelieet hast." Paulus selfst schrift daut doa, oba hee selfst kunn opp kjeenen Wajch doonen, wiels hee haud faulsch jelieet. Soo, wie motten ieescht mol noseenen, waut hab wie jelieet, om waut jeit daut? Noch eent, waut mie soo funny es, woo es daut doamet, daut wie ons väl mea Sorjen moaken, ooda väl mea Jedanken doaräwa moaken. Un wie räden doa unjarenaunda äwa, wie proowen ons unjarenaunda bietostonen doamet, wie proowen to sajen: "Jo, jo, wie bliewen aules oame Sinda, wie bliewen aules oame Sinda, un wie kjennen bloos eefach nich, un daut es eefach soon elendjet Läwen, un daut jeit bloos aules soo jaumalik schlajcht." Un wan wie een kjlien bät wudden noläsen, toom Biespel, wan wie ons daut oole Jesankbuak nämen, ons ieejnet Jesankbuak, nämen wie ons Jesankbuak Numma 149, fuaz de Bibelstäd doa bowen, sajcht Reema 8, Varsch 14, sajcht: "Dee, waut de Jeist Gottes driewen deit, daut sent Gottes Kjinja." Un daut es een wundaboaret Leet. 149 em oolen Jesankbuak. Daut rät von een niejebuarnet Gottkjint. Dee schmakjt sien Voda siene Leew. Un daut sajcht, dee, waut am derch Christus aule Sind jeschenkt haft. Läs jie daut gaunze Leet derch. Ekj well bloos een poa Dinja doavon erwähnen. Varsch 4 rät von, nu es daut niejebuarnet Gottkjint, nu leeft hee siene Breeda, dee waut uk von Gott jebuaren sent. Un sajcht, dee kjant kjeen Fient mea. Varsch 5 sajcht, daut niejebuarnet Gottkjint kjamft jäajen aule Sind. Un de Fient, waut aundre Menschen binjen deit, disa, dee waut von nieem jebuaren es, dee kaun dän äwawinjen, dee kaun dän jewennen. Un wan de Oaja, daut meent, wan de Fient dan kjemt un jript am aun, dee kaun dän Wadastaunt jäwen. Un dan derch sienen Gloowen kaun hee dän Sieg haben. Un dan Varsch 6, een sea interessaunta Varsch. Varsch 6 sajcht et, een niejebuarnet Gottkjint, dee haft een brennendet Velangen no de Malkj, waut ut daut Wuat kjemt, daut meent ut de Bibel. Daut es siene Noarunk. Un derch dit seete Läwenswuat wausst hee em Gooden mootich veraun un woat em Jeist jestoakjt. Dan es een butajeweenlich besondra Varsch, Varsch 8, rät hee doavon, sajcht hee: Nu prief die Seel, aus du werkjlich von Gott jebuaren best, ooda aus du diene ieejne Leew, diene ieejne, die best selfst en de Uaren blosen deist un sajchst: Oh, du sust die best kjeene Sorjen moaken, doa moak die doa nuscht woa äwa, du kaust die met, du best eemol jedeept worden, met dee Doop kaust du secha sennen. Nu motst bloos daut Baste noch hopen. Oh, sajcht hee, Varsch 9, sajcht hee, nu saust du oppaussen, waut du met dit deist. Ach, hast du deiner Taufe Kraft durch Sündendienst verloren? Wan du daut mau eemol veloaren hast, dan saust nich ruen, bat Gott die wada haft rutjeschauft un daut du wada von nieem wada jebuaren best. Wundaboaret, wundaboaret Leet. Mie wundat daut, wan ekj romkjikj, woo ons nich de Uagen opgonen doaräwa, wan wie seenen, waut wie von vefaulnet Volkj jeworden sent. Opp de Gaussen läajen onse Jugend sikj rom, drinkjen, schmeekjen, Huren läwen. Un wie sent oba soo doajäajen, wan een Mensch ons sajcht, daut eena kaun von de Sind loskomen. Oba dan jleew wie, dan lastren dee dän Heiljen Jeist un dan jleewen dee, nu es et dit, nu es et jant. Waut wudd daut brucken, daut wie wudden oppwaken? Aun waut fält daut, daut wie mol oppwaken wudden un erkjanen wudden, wua sent wie hanjekomen? Wua sent wie hanjekomen, daut wie, väle von ons, väle von ons wudden väl leewa, väl leewa, daut onse Junges opp de Gauss supen un schmeekjen un een Hurenläwen läwen, aus wan dee mau eemol wudden no Hus komen, sajen: Ekj hab mie oprechtich to Gott bekjieet. Ekj läw nu fa Gott. Mie jeit daut scheen. Un wie wudden seenen, dee wudd biem Desch sitten un de Bibel läsen. Oh, een Deel von ons. Oba wie wudden ons soo Sorjen moaken, na, wuarom haft dee nich een Mejal? Wuarom es dee nich opp de Gauss? Haft dee Nerventrubbel, ooda waut es bloos met dän Mensch? Woo es daut doamet, wua sent wie hanjekomen? Ekj weet mie meist nich Rot, wan ekj mie doa nenlot. Weet jie nich, waut fein sent, daut wie mol wudden wiet un breet bekaunt moaken un sajen to Menschen, wua wie oppwaken, ea daut to lot es, boolt es et aula derch, boolt sent wie aum Enj. Waut well wie met dit Gaunze? Waut well wie met dit Gaunze? Wie beroopen ons opp Menno Simon un läsen nich mol, waut Menno Simon jesajcht haft. Wie beroopen ons, jo, ons Grunt es de Bibel, un läsen de Bibel nich. Un ons woat soogoa jesajcht, wie sellen nich läsen. Un Jesus säd: Forscht enne Schreft, forscht enne Schreft, seet no, woo steit daut met daut? Waut sajcht daut doa? Oh, mucht Gott ons halpen. Mucht Gott ons halpen, daut wie ons wudden oppwaken loten, ea daut aula to lot es. Mucht Gott ons halpen, daut wie wudden kjennen onse Jugend, onse Kjinja, waut bätret wiesen aus waut wie jedonen haben. Dee opp daut Wuat Gottes hanwiesen. Un daut wie kjennen halpen, daut et noch eemol wada oppjewakjt woaren kunn. Un daut wie noch eemol wada kjennen doa trigj hankomen, waut Menno Simon un onse Väafoaren waut äa Läwen doafäa jäwen. Dee worden vebrent. Dee worden vebrent, wäajen dee stunden fa äa Gloowen en. Weet woo väl von ons vondoag dän Dach, weet woo väl von ons wudden jewellt sennen, ons vebrennen to loten wäajen ons Gloowen. Un weet jie waut? Wan sikj daut nich loont fa ons Gloowen to stoawen, dan loont sikj daut uk nich fa ons Gloowen to läwen. Mien Velangen es, mien brennendet Velangen es, daut Gott mie mucht halpen, daut ekj wudd de Menschenforcht oppjäwen. Fa wäm hab wie schlieslich Angst? Daut es een Farisäa, een grootoatja Maun to Jesus siene Tiet, en Johanes Kapitel 3, sajcht daut, dee kjemt, doano kjeem dee no Jesus. Un dan säd hee to Jesus: Wie weeten daut, Meista, säd hee, wie weeten, daut du von Gott best. Weet jie waut? Wie weeten daut sea goot vondoag dän Dach. Wie weeten daut sea goot, wäa rajcht es un wäa orrajcht es. Kjikj bloos mol. Kjikj bloos mol no de Frucht. Kjikj bloos mol, waut deit daut? Oba weet jie, daut gaunz eefachste, daut gaunz leichtste es bloos sajen: Weetst waut, ekj jleew, daut sajcht doch wua enne Schreft soo un soo. Un wie haben nich de blosse Idee, wua daut soont sajcht. Sajcht daut wua soont? De mieeschte Tieden, wan Menschen to eenem sajen: Jo, oba de Schreft sajcht daut doch soo kloa. Es doa goanich. Kaust de gaunze Schreft derchläsen, daut es doa goanich. Un doawäajen freien de Menschen sikj soo sea, wan wie nich läsen doonen, wiels dan finj wie daut nich, daut dee waut ons waut Orrajchtet sajen. Well wie noläsen, well wie forschen un seenen, un well wie onse Menschenforcht oppjäwen, waut nutzt ons daut? Fa wäm hab wie Angst? Dis grootoatja Maun kjeem uk no Jesus doano un säd: Wie weeten, daut du best von Gott. Un krakjt soo kloa weeten de Menschen daut vondoag dän Dach uk. Weet jie waut? Well wie onse Uagen opdoonen, well wie mol horchen, waut ons jesajcht woat. Un wan ons nich de Schreft jelieet woat, dan well wie säkjen, bat wie waut finjen, wua ons de Schreft jelieet woat. Un well wie ons mol oppwaken loten ut disen deepen, deepen Schlop, wua wie bennen sent. Meist es dise Tiet derch. Woo well wie ver Jerecht stonen? Waut well wie to Gott sajen? Woa wie ver Gott komen, woa wie sajen: "Na jo, ekj deed eefach bie daut bliewen, waut ekj jelieet haud." Un Gott woat sajen: "Un waut hast jelieet?" "Ekj weet nich. Ekj weet nich." Weetst waut, wie haben kjeene Entschuldjunk. To eene Tiet hauden dee nich Bibeln. Dee kunnen nich Bibeln haben. Dee sochten no dee, wua es ne Bibel? Nu vondoag dän Dach haben wie aule ne Bibel em Hus un meist kjeena läst dee. Mucht Gott sikj erboarmen äwa ons. Mucht Gott ons halpen, daut wie noch eemol kunnen oppwaken un erkjanen: Waut mott ekj doonen, daut ekj kaun seelich woaren? Waut mott ekj doonen? Un well mol aunfangen, de Schreft to läsen. Well mol aunfangen, krakjt no waut doa jesajcht woat. Läs mol de Schreft selfst. Daut es krakjt soo aus met ne Launtkoat. Wan die emma jesajcht woat, du motst bloos onjefäa foaren, motst bloos onjefäa soo un soo doonen, un wan du nich doa hankjemst, wua du hankjemst, well wie ons mol ne Launtkoat besorjen un dan well wie mol opp de Launtkoat kjikjen, woo kom ekj doa han? Krakjt soo es daut met de Bibel. Moak mol de Bibel op, fang mol aun to läsen un see mol, waut sajcht de Bibel. Krakjt doaderch wakt Menno Simon opp. Menno Simon deed uk niemols de Bibel läsen. Aum Aunfank, ea hee bekjieet wia, laus niemols de Bibel. Hee wia een katoolischa Priesta, hee bleef bie daut, waut hee jelieet haud. Un met eemol funk hee aun, de Bibel to läsen, dan sach hee daut: Wie sent hia gaunz utjegleist, rein gaunz utjegleist. Krakjt soo es et met ons vondoag dän Dach. Well mol de Bibel opdoonen, well mol läsen un well mol seenen, waut sajcht de Bibel, waut sell wie doonen? Dan well mol aunfangen, no de Bibel to läsen, no de Bibel to läwen, well wie dee mol läsen un doano to läwen, dan woa wie seenen, daut es gaunz, gaunz waut aundret.